Itu kenapa tuh, Bah? Ternyata di sana ada orang sakti. Nyampe juga. Ini dia. Malam ini aku harus mendapatkan tasbih 9 batunya Sultan. Lakukan tugasmu, boy. Mak, apa itu? Kenapa lu? Kayaknya suaranya dari atap. Ada orang. Jangan-jangan ada sesuatu nih. Bantu kejadian. Hah? Suara apa ya tadi ya? Kok nggak ada? Perasaan tadi ada. Hah? Aduh, perasaan jadi nggak enak nih. Pasti ada sesuatu nih. Masa sih? Paksain lah. Mak, serem kali. Apaan tuh? Jadi penasaran. Pengen tahu Betul. Mak, siapa ini? Kayak cancorang. Sudah kali rupa kau, Sudah hitam, dekil, bau kayaknya nih. Kalau ngomong suka jujur, kamu itu jin dari kalangan mana? Beraninya menghalangiku untuk mengganggu pesantren ini. Rasakan ini. Tadi. Enak aja. Menyerang aja. Kita tuh sama jin, jangan bertengkar. Nggak boleh, kita tuh satu kubu, paham? Kok ngapain kemari? Percuma. Di sini tuh ada tiang sakti. Nggak bisa, kamu ngagalin dia tuh nggak bisa. Percuma, paham? Anak sakti, anak manusia. Ya iyalah, masa kadal. Aku tidak percaya. Buktinya, siapa teman kau itu? Yang merah-merah tuh, siapa namanya? Banaspati. Aduh, Banaspati. Percuma juga, dia kan pulang kampung. Tereliminasi. Tapi aku penasaran dengan anak itu. Kalau penasaran silakan aja. Siapa yang larang? Katakan, di mana anak itu? Tuh anak itu, tuh. Aku akan menguji kesaktian anak itu. Siapa namanya? Ya, pakai nanya, dodol. Udah dikasih tahu, Bolot. Sultan. Ngomong dari tadi. Ya elah, pakai nanya. Tuh, sana, cepat, buruan. Sultan. Kok kayak ada yang manggil Sultan? Sultan. Jangan-jangan ini Om Jin. Woi, Om Jin keluar! Keluar! Tuh kan. Dia nggak tahu kan, cuma celingak-celinguk tuh. Kenapa kamu tutup muka? Abis, kamu jelek. Aku dikatakan jelek. Lagian, muka kamu gosong. Emang habis main bara api? Minum oli. Aku. Kamu memang berani, tapi aku akan buktikan. Ucapan jin yang tak seberapa itu. Panas! Kembalilah ke tempat sekutumu. Tidak bisa. Aku akan menjajah kehebatanmu.
Nggak beres ini. Ada apa di pondok pesantren sana? 30 tahun aku jadi dukun. Baru kali ini mendapat lawan yang tangguh. Ini kesempatanku. Kapan lagi? Alhamdulillah. Mana dia? Oh, nggak ada. Om Jin mau ngapain? Pakai nanya ngapain ke sini? Om Jin mau ambil gelang sultan. Hah? Om Jin mau gelang ini. Tumben-tumbennya dia mau kasih gelang. Lagian kalau Sultan bukain ini dan buangin, malah balik lagi ke tangannya Sultan. Masa sih? Nih, ambil kalau bisa nih. Kok Om Jin bisa mental? Dia lagi yang nongol. Juru tempang, ngapain kau mengalang-alangin aku? Hah? Atit ya, cician deh lu demek. Sekali lagi kau berbuat seperti itu, kau mengalang-alangku, kau akan kutangkap dan kugoreng, kubikin chicken. Paham kau? Hei, kau, sudah aku bilang kau jangan bertempur, kau bertempur pula. Aduh, salah dah tuh. Sekarang, nih, lihat pembalasanku. Aduh. Alamak. Hebat juga ini tikus nying-nying. Ilmu apa dia pakai ya? Cician deh lu. Ayo berani lagi. Belum tahu rupanya. Atit lagi ya. Cician deh lu demek. Nggak disangka dan tidak diduga. Ternyata hebat juga ilmu kain kau. Pasti tidak salah lagi. Kau pernah dagang di pasar baru kan? Aduh. Wah, ayam-ayam nasde. Mau kemana? Oe. Bulawai, ngapain lari-lari di kamar? Emang dipikirin di lapangan bola? Jangan banyak nanya. Di luar serem. Sultan habis dikejar jin, mukanya cemong. Wow. Oh, jin cemong. Kentung. Jin. Jin. Waduh. Kentung, tidur bareng yuk. Kalian sebagai santri yang sudah lebih dewasa harus selalu memberi contoh yang baik kepada santri-santri yang lebih muda, dimanapun kalian berada. Mengerti? Mengerti Pak Kiai. Silakan kembali ke pondok masing-masing. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Ya Allah, lindungilah keluarga hamba dan semua santri-santri di pesantren ini. Belakangan ini pesantren kita makin lama makin serem ya. Iya betul. Makin aneh. Mana ada yang ngimpor lagi. Cara simpulku, iki ora rapi. Ih, makin kesini makin gak beres. Pak Kiai itu Pak Kiai. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam. Mau jelasin dari A atau B? Bingung. Kentung, ingat, jangan berburuk sangka pada apapun. Semua kejadian ini pasti ada kehendak Allah. Iya Pak Kiai. Tapi kita sebelum ini belum pernah ketemu begituan. Betul Pak Kiai. Ini kesempatan kita sih. Kenapa sekarang jadi sering ketemu mau begituan ya Pak Kiai? Benar Pak Kiai. Gua, wow. Aduh, udah Daniel tiba-tiba nyelonong. Bener banget tuh Pak Kiai. Apa kata Kentung? Wadidu. Menurut riwayat pemikiran Poim Go Internasional Dan Inyo Nasional. lokal dong. Benar juga. Bener juga sih ya.
semenjak ada Sultan, pesantren kita ini suasananya menjadi serem Dan semakin dan banyak banget kejadiannya Pak Kiai. Aduh. Boim, Sinyo, kalau ngomong itu jangan sembarangan. Jangan asal menuduh. Apalagi sama Sultan. Tidak baik berbuat begitu. Ingat, semua kejadian ini sudah ada yang mengatur. Kita harus selalu berpikiran positif. Semenjak ada Sultan, pesantren kita ini suasananya menjadi serem dan banyak banget kejadiannya Pak Kiai. Aduh. Kulihat kau keluar dari raganya Sultan. Om Jin, ngobrol sama siapa itu? Ngaku-ngaku Sultan Ha. Bapak siapa? Aku bisa membantu. Tapi bagaimana caranya? Jika Allah sudah berkehendak, apapun bisa terjadi. Namun dengan syarat, Sultan harus menjadi anak yang berbakti. Gelang ini ada karena Bapak itu. Siapa dia? Rahasia apa yang ada di dalam gelang ini? Kaget ya. Gak lucu tahu. Aku kesini pengen kasih tahu